ये डॉक्टर विश्वजीत ने करवाया है आप लोगों को बोल के, क्या ये बात सच है? जी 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 सही। তুই বেলাখান ঠান্ডা आंनि borok o tuino nangui tongo ang tini salbrumno bislari tui nangkhano ani kami kami ani tiprasarok omo hai tui nangui tongo ani tiprasarok asaka kosto mani tokha a kosto ni buk ang khlaina nyam belai dorkar ani borok tini oro it bohok sai tongo ang bohok sai nani dorkar ngai tongkha amo hai ke borok no ajagan simino sung bono awareness hai step to step mati sanai gabo hai tui नंगै सिन borok tangi bemar klaya tongnai kosok laifang butui buskango tok wak borok muni sukhiwei abo kosok phayo o tuinon sung nangui ma tongo kuno kichoro tuini byabostha krai kuno kuarok phan siklai nangna ni kichu byabostha krai krai gabon bai sung immediate o week ni bisingo sung oro tui khlainan byabostha khai tongo oro tui kainai engineer no sung check khairimani tolao layer belana hasa geseng alternative seng bo abono deep well khaime hangkai seng ban phano thenai aro tui bo tongo ban thewoi saka tui sotonoi tanki sanambai tinta layer filter khlaioi phano apatot bongno taklai tui khanan nei seng chai tolai tongo hangkai pasta point seng tui khlaijana online seng tender rikha mo immediate o week ni bising seng bo tui khlaijaknai 3-4 বছর সরাই রক অমন নঙ্গই দাই বাক্সা তো রোগী রক মানজাগি তো মনু খচং অবা কেন বরক जुग जुग অজাগা নঙ্গই রক ফাইকেনা mono more than 100 years o area jeto sing lukrok tongnai more than 100 years o bahake tui nangui tongo inge India independent ngmani ulo tiprasa hapang tipra hapang khajaka 1972 o full fledged state ngmani yagulo phano tirbahanai kobongma tongko song lokoni bisingtui tiprasa representative rok kha haifano representative rok sudo agotlani AC nogo eba boroni office gari nogo simise borok obo hairok no nainai chapnai oboni jingjalni katirna hne kebo tini jora wansugoi nainai krei enkai ang nukha ang sikha enkai angbo ang saijong tam khaimana hne ang wansukte 20 বছর lai thangka finally ang ma nongkhorka omo save khlaina nangnai jeng politics ni thung tongkha hangkai sini borno jeng save khai mangla politics run by another community another outsider kamar by jeng ko jago aborok jeng no kaham khaigla gawan bagino sini bisingo jeng kaham ma khlaisinai nei ang tini taklai bisi thanai bisini simi ang direct full fledged chak bai thang ongkhorka agibo ongkhorka 20 বছর ধরে no মিয়া নিনি অনেক সোশ্যাল মিডিয়াও ভাইরাল নুখা নিনি সাকাও kabangma yakti sama herok abo bomutui kisa short list hai khani demano actually mia sini financial year jeta sini Baitanishal Foundation ni sini hisab kitab audit dok mia khlai tongmani agotla thangmaya ba oro phan khlaisima no yang kabangma samung tongmani ba inga school ni hisab rok mia nai tongmani inga aro sa nang tongmani inga hotat sakai kaisa altu gari bothak ka 5-6 jona ga asuk laika inga abo khai sinijang no yang kanjanpurni abon pore hingaite 15-20 jona yang nokuri jak ang saimia ta inga joton camera sagai phaileka direct camera sagai phaileka chirikhogoi fraud ni chirikhogoi tamni bagino no fraud hinkana ingai fraud auto ria amte rok nei borok fraud nei ano nei phaita enke nang auto riang mani tu tong eba nang ri mani tu tong na auto to jeng 403 ta auto rikha inga abon bising kanjanpuro jeng nang soita sir kisi sa nang auto 403 ta rikha mane aboni naro amo despa songjak proof to tong ei joto proof phunugui daman nolo ulo joto naiman enke tai kaisa jengor khanaka tini gana gini lama rogo sung dukan rogo salaima khno phalnok buskang rogo Dr. Biswajit oro maike samung khari tongo lukurokno tong thais namiren bagai hawa khagri tong yang sini camera nulo bunuk jagi tong oro hawa khagri tong obo kok tong abuse kubui obo je nung basai tong marokno snamna hin snamna bomtik mo wariman karon ga sung mono imangni haping city khlainani one sugmani future ro inga oro ni borok o hapung mo agin lama kesang e tabuk tolatei jodi no lama lai thaka hangkai
অরনি বড় বাহাইকে চানাই সাবনো মানি ফালনাই তলাতেছে গাড়ি যত লাইথমাই পাবলিক ফাইয়া গায় o dukan phalnok rok omke tamo phalnok eba tongthainok dobo অবশ্যই বড় রক যেটা আং সাউইনে বড় বড় ফাইবেকা ইনকে তাবো বড় দোকানতে চল দিয়া বরক সে লাইলিয়া হাঙ্কাই ইয়াংটি থাকা বড় বাহাইকে চাছে নাই ইনকা আবন বাগি जों তো মকা শহর সানামনানে ইনকা আম বাগিনো जों NSDCL no saka obono debra yagra o area o yang 300 meter yang 300 meter hawa hagei kwar khai जों no o hapung jo to bike hogei hapung no ayang dagarei o nok rok ubobar baikha o nok tola tola hanai gabon pore hakai o tola thangbai ka mono war nai gabno plan khai kalang khangka ora जों nok khu tei buskango dugan tangnamta hangke obo NSDCL ni borok je tabok drozar he ka kongma mal khungrok bai har kai hawa khaki tangman obo ni kok samani ni khorang bai ni dobo haike snamjagi tomaklai hangke oborok nung do wa khagri mani klai o tolarong mo iko yang sai tamo ni bagai oro wa khagri maklai kya orang ke o nok rok o tola khainan borok ke bahake ni kokno gosima klai kabok cha lukurok na nung srai srai sai demon जों NSDCL by Kanchanpur visito NSDCL ni GM India ni bo phaika oro malaika borokta pray 80-90 ta Scott convoy tei oro phaileka bong ang meeting solima jora bathaka gangsaka sar जों meeting soli tongo yangtei talai di ani dolok saka erpor ang malaika yangtei malai nei gangsaka tolati kaisa lama tongo ayangtei noklai di gelaya ke borok ulokha anoro phai malaika malayo khoi जों yangtei lainai nei sapai kai gabur kai korok saka ngongkha oyangti lai kai kai oro meeting soli tongma jora o cherai khonai busa buma tongo hera jakti rongan nog asuk gari krobang kobang gam bagai vlog lai yangti lai din saman azora gabur bai luckily boro bai kok sate inke discussion nongkha kai जों saka tiprasa area jehetu nang lama khlai thangka ge tiprasa no kisi safa no bong basinan lama bolte income generation ba income ni bagi nang lama khaime phano at least je budget gobang gei tongo a jaga boro gobang ma jaga ni ha hapung ni hawarai lang thangai tongo har kai kun jaga saman khayan nango gaboni selai jehetu area जों rehabilitation khaina ni sini program tongo je boro no hapung hatai dungur beseni boro no oro tuoi bono kaisa bazar sanambai oro school sanambai cherong no porinani health center boro goro manai dukan rok phalai chana ni kaisa income lama khlainan bagai oro ha kotor khai warnani sini program gabon bagai no nor goro ni joto hawarai oro plan khairi nei bongno request lai salbusuk romoi nang o samung romri ton khawro hawa khagri mani जों Kanchanpur o thayo 3-4 month oro hangke 10 days singkha tabuk jratui 10 days more than 10 days inkai mo warna ni man kaisa rong nagana mojoto war angke nung tobono hawa khagri paine hin saka oro je tongthai nukmani oboro khe boro tongnai afuru borok iko kaisa side war bai khangka ar thangbai geranai thomsa khai mo khali hingnai erpor hangka mono war gunai inka bo joto thing janan jaga kuna jora ekdom har honai inka janan jaga thangai kwar jaga nanai ta inka tebo borok phainai bolong bisingo ko yango tongo bangma kami tongo me borno boso saharja sini oro tongo bong kami boro mobar tongo boro phaina tai kaisa khana ka nang oro gana wono school bo haini kaisa tangai tongman obo kai busuk kubi nung sungno phunugui damon no to iko oro no school sung tangai tongo te no kaisa oyang khologui tongo kaisa nok ngara kha inka bera wari tono inka sung o marso no financial year complete inka sung abo school start ngai school ni mungrok tabuk tu do wan sok jakha rudo kha tu thepa kha ni school ni mung to baithang ni sal national academy bo class jora rok ba bo class ni chimi cheng sang total 14 ta school nursery ni chimi 4 jora joto school tabuk jora khlai jakha ni 14 ta tai school boro khai jakha ni 8 ta school khai ongoing 6 ta school khai construction solito boro tongni ni ani ayang toksaya flat hawarja engkai abo khai ongoing process mo ongoing mono mompoi imangni happy rada joy abo cholitongo aro joto no completed engka amo haike kabang ma thayo 14 ta thayo tongo o thayo busuk lukurok busuk bang o thayo more than 2000 families aro tongo obo ঠিক o thai ni mungrok ta motai oro
bo district eba kheba bo sub division ni bising rogo kalayo mo जों or the bo to Kanjanpur sub division ni andarang kalayo North district haipano जों jini tibrasa hapangni bukhaktei imangni haping hnai sub division जों create khaika hingke o area o जों 1.5 lakh borokno rehabilitation khlainai hingke obo Kanchanpur district ni bisingo tongna Kanjanpur sub division ni bisingo hingke obo borok ni bising tika o thaini mungrok tamo o thaini mung actually mo jotono new establishment oro to जों dongur besanni hapung hataini borno highway kinaro tui phebika hingke tabuk se mo mungriwo imangni hapi aike mo monu thamani mompui thamani obo lama hin jakta chomuni hingke oboni jagani bumung जों rikha imangni hapi jengtai borok khanaka tui rok man thogya mani kauran borok abo bosuk kbiyor tui rok bahai ke man thog oro direct sibari ni simi Kanjanpur obdi jinti prasad je lama phainai rok tui koroi current koroi kichu koroi no school oro cherai rok thousand chai rok ma poriya abono naiye tini phoroksapano mukul mukti kalainai koroi it bokhogoi masao oron bor rok mukhon boto jora mote malia forest hisab khaise beka mukhon tana phana ja khari kasin bor muye phaisana ja khari ingeu sorok kajam ni i dongno ekhoroi sajao nung ta pong nai mani to aro ida khulai dong ani borok o lama botongno sin borok ida khoroi sajao ang phaiburum noro mokol mukti se kabui tongmani tini ang borok baksa i tokrup sai man ani bukhao bujok tongkha karon borok naiye ang kunu phang khari ang bongni slaita bo hawo melikja borok bai it bokhoi safano ante kunungli an laibo o kami thai tabok jratei bisi busuk ongkha obo busuk kami kacham saidoman no obo more than 100 years noro kami tongmani hingke o lokoro koron tongmani o lukurok orobaisa huksaka debra yagrangkha lama to takse thango moto hapung hingke o saka bo nok tongmani borok warkha hingke alada jaga kami sai thangka amtui rokta tai waisa khanao obo bising obo soronarthi hinibu khanao obo busuk kbai Soronarthi means kisu Mizoram ni borok sini bururong no borok settle down khlaika borok tabo Tripura haste hapangni bising ti sep sagrok mani de tong nini naikol mani bising ti nang bahai ke nugui tong borok bai kok salai mani bisingo borok tirpahani sep government of India bukhaktei kisu mano kintu oro je tongnai role khoroksapan mannai kerei oro je phainai rok khoroksapano mannai bo kerei je mannai rok ngani ni naisingpara ini ayang 10 da paising rok kisa misa tongnai rok borok kisa misa mano haipano abo bai sufficient ya bongni agriculture land kerei bongni land rights kerei ka abo bosini thei borok bo salsa jorabo tirpura hawono tongmani kibongma hydel project kesa kerang ni bisingo borok ayang saka kai thangka Mizoram ni kisa area bosini tongmani ga borok tabo kha thansakai jengbai taisa phaika borno most welcome borno जों develop खायनो नांनाय जों बावनो नायनो नांनाय गाहाम खालायनो नांनाय समयो borokni bisingo bujima rok jodi no phaya rok phano to khangkai जों ma bujirinai tangi himale जों o hani busa o hani kusam borok जों okhra borok buta buphaing sono जों jotono naithokai tui ma dolnai amo haita orani borok sakhamni naijangna bagai belaino sep sapman thogya obo busuk kbai oro sak hamya eba sak hamnogrok bororok thangi manai oroni hikai mobai 5 to 6 kilometer niga mo totally 36 kilometer kawo sibari tu angko Kanjanpur okone kazara kuno sakham korei school ek duita school tongo cholia master korei hikai tei korei electricity korei omohai 36 more than 36 kilometer jaga omohai ni khanama nomokha bahai bomte imukya site na mol gai sini mol som khoroksa tongo bokha returnis group ni belai borok kaham ingkai singoro office khlaina hnai ingkai bin nok o yang side thangsanai bo ingkai o segundok singnanai card dok khainan bagai singmo rabainai ingkai abon pore ingkai sir ono or buskangono sini office busango kahai dukan kono tangnan tamoni office khaijangnai ro sini dibrasa hapangni sub divisional office
साब डिभिजनल अफिस नायो टेम्परारि चाइटा रुम स्टार्ट खायग्रानाय जों चाइटा रुम इउज खायै मटु सुजरा वारनाय एक्सटेंशन खायजोंनाय तिरो हायनोसे इंडियन कन्स्टिट्यूशनल नि बिसिङावनो साब डिभिजनल नि बिसिङावनो दं के नोंखे आरो बाहाय काट्टा कैसे नि बिसिङनि साब डिभिजनल जोंनाबो ताबुसिनि जेटा इंटरनेशनल इंडिजिनियस डिक्लारेशन एक्ट जे यूनाइटेड नेशन 2007 जे डिक्लेयर खायमाने कास्टमारि लॉ न जों फ्रेमवर्क खालायै सिनि बिसिङावनो जों एडमिनिस्ट्रेशन जों रान खायमांग्राव बे एडमिनिस्ट्रेशन हास्टे हा कटर एबा वाल्ट एडमिनिस्ट्रेशन बाहायके तू गा आ सिस्टम रक जों आंनि आं एक्सपीरियंस ते आ जागा आं स्किल गाबोन बागैनो जों ब बुइनि देहा जायखाय जों खायसे एडमिनिस्ट्रेशन चालक दंमोन दिनै नायखा तिरफ्रा हाव जेटा एडमिनिस्ट्रेशन नै दं ज तिरफ्रा हापां नै दं जे हापां आबनि मोटर उल्टा गुरिउ तिफ्रा सारक हामक्राया तिफ्रा सारक सखमानानै बागै थाङै दं गाबोन बागैनो सिन सेफ सिकिउरिटीनि बागै सिनि तिफ्रासनि प्रोटेक्शननि बागै सिनि जों एडमिनिस्ट्रेशन साननाया इंडिपेंडेंट एबा निनि प्रॉपर्टी इंडिपेंडेंट आबो निनि सानै मानजांनाया आबो सेगै सोनामैसे मानाव गाबाहायनो जों सिनि एडमिनिस्ट्रेशन जों सोनामै दङ जों दिल्ली गवर्नमेंट इंडिया गवर्नमेंट एप्रुवेल रिना रियाबो बिन बेपार आं ताबो बोरैखारि कायजागै बोसामानै थाखाय हांखाय बुमाव फाङानो कायमारिनाय आबोनो जों ताबो पुलिस हांखाय बोरैतुयै से बोसामान लायना नांग्रानाय बो आबो लीगल दे इलीगल आबो उलो इंगे जों कास्टमारि लॉ नि फ्रेमवर्क नि बिसिंते जों सेपारेट एडमिनिस्ट्रेशन खाय दंमानो सिनि बिसिङाव सिनि बरक जदिनो थानसा जदिनो नायो हंखाय इट इज लीगल 15 lakhs more than सिनि पपुलेशन आरो नों 1 lakh से गोबां देश दङ वर्ल्ड मोर देन 6-7 कान्ट्री दङ 1.5 लाख दङ 6 लाख कसबो दङ आ देश आं निजिबो आ प्रेजेंट दङ इंडिपेंडेंट टाइम त्रिपुरा हास्टेव नों अरनि थायो सामा हैके कायबसो थायो नों सब डिविजन नामनाय टोटल सिनि 10 डिस्ट्रिक्ट नाय सारा त्रिपुरा सिन 10 डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा बो कयटा डिस्ट्रिक्ट हाय दं तामुं दं आबो जों नायला पुरे बंनि सिस्टम बायबो जों सनामिया सिनि डिपार्टमेंट सिनि सिस्टम वाल नि बेस्ट डिपार्टमेंट 11 त्रिपुरा सन बिसिङाव खायनानै आं सङो 10टा 50टा सब डिविजन एवरी डिस्ट्रिक्ट 5 सब डिविजन दंनाय हंके ताबुक जे ब्रनि सब डिविजन दंगै दङ नों अरन सब डिविजन नामनाय का सब डिविजन का पुरो ता बमतै के और एक्सेस दंनाय सामु एक्सेस जुरिडिक्शन दंनाय जों जदिनो त्रिपुरा सार गसिगा वोटिंग सिस्टमाव थांलिया अब राइट्स यूनियन टेरिटरी ngै मानो वोटिंग सिस्टमाव त्रिपुरा सार थाया यूनियन टेरिटरी नि नामो जियोग्राफिकल मैप बियांति थांनाय जियोग्राफिकल मैप एडीसी सिमि दन खायना इंटरेस्टेड दन नंगो बना ताबो बाहायके नों एसडीएम डीएम वोटिंग सिस्टमाव जों जत थाया हंगे तो त्रिपुरा गवर्नमेंट हाफांमो खायमिया हंगे टोटली न यूनियन टेरिटरी ngै थांनाय इनका आबिसिङाव बरंनि जुरिडिक्शन दंनाय जे बंनि एसडीएम दंनाय अथच जों सिनि बिसिंतै जों प्रेक्टिस खायतोमानो किन्तु सरकारि भाबे एसडीएम रक जों पोस्टेड दिमांगला बे सिनि फाइनेंशियल सेल्फ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बाय जों अपॉइंट खालायो जों चालक मानो इंगे सिनि बोर्ड जेमन टीपीएससी रक बरक खालाय दङ बे जों तेबो डेवलपमेंट नि जुगो डेवलपमेंट जों तनाय बरनो बाहायके एग्जाम खालायनाय बंनो स्किल ट्रेन खालायनाय गाबो सिस्टेमेटिकली बंनो प्रॉपर्ली बंनो रिक्रूटमेंट पॉलिसी तुवै जों बंनो पोस्टेड दिमायो एसडीएम या फना आलादा पोस्ट सीयू रक नै फनो जों चालगै तन मानग्राव kabang ma lukurok singmung tabok bo abo srai srai ongya hai social media kabang ma abo khitar jaka uri kya viral longkha nini NGO by more than hundreds NGO collaborate tong mani abo nang bo ba ke borono proof nai nini tabuk jara tei nang nini sakau ni against so bororo by threats jago yak sok jago bufore sapre khaijak furu rogoni na NGO rok nung by collaborate khaijak ro borok by nang kono conversation kok salai mung rok tu tong borok by nang sharing rok khaijak tabuk jara tei borok borotong sabo nang borok
whole lukurok na phunugui de mana bo NGO rok whole 100 NGOs ani under on cholibo ang no head joto NGO ni head inka abo Indian father botongo Indian botongo inge tini ang je single oro army inge ongkhor abo na NGO rok ni mung rok kisa saidari mana lukurok nawi internet drop and search khaine mana abo exist de khlai tongo abo kintu privately ang actually very sorry media buskang saya pano nono privately ni ko ni bagai ana nang niji confident ni bagai ang apon nono phunuk mano but ang media o kai ang abo phunuk ya ang nagadi biaba nang personally nanya ka ang nono phunuk rnai abo khaita confidentially tonmani main karon kai sing rangsak rong no sob somoi no almari bisingo no tontono ga rangsa rong no lama khita ton hai ka abo ngla gabon bagino sini je kaham manai no sing abo pula sang protected area maton gabon bagino sini 17 ta obab kore sini bising borong ni bisingo bo tongnai nini nogo bo 17 mano kahamo ni tini toha kosomro bo sini 17 abon bisingo kubuma 17 tongman gabon bagino je manai kaham no pula high protected jaga tonnai samungo nangpur mongo tiklai tini ani samung kai social aware khlaioi government sabo government democrats India house tongoi democratic demo rule by public sabo bongni employee sabo te bongo sabo rule khlai tini o kaineni bisingo tamo mane non ko imbalance ngi to sing abo জনসাধারণ পাবলিক ন जों एवार खाइमारे नाय ये तिनि आबो न इंडिया बो काम माको गया ताम हुगान हा तिरफ्राव आं आसायो आं तिरपानि जागान मा नायग्रा नाय गे तिरफ्राव इमबेलेंस जों दङ सोसाइटियाव India ta mo hamia nuk nung इंडिया इकोनॉमिकली डिपेंडेंसी कंट्री ngi तिनि इमबेलेंस नुक जागै दङ गोनां दङ करिन थाङै दङ इंगे borok totally bini per capita Indiani GDP kaham phano nini public access balaiken hamiangi dong social system nung India ni PM eba kha kaisa most important place or rule khainen chance ma khangke nung first ni work samung tamung na yapri semen ang jodi no India ni bisingo PM ngna thaka hangkai chance ma khangke ang pula sakang system no dismantle khlai new system new policy tupna boro jaga nung thugya nukha shortage system tamo nung leak nukha India totally full system no kharab abo kaisa hanai chongai maya IS bureaucrats nini institution financial institution legal institution nini women's empowerment institution bebak jaga even nini public exercise jaga public accessibility bebak jaga no jong corruption nugui dong system inka so total whole system no jong change khaina nang change khlai tongi abo total dismantle khlai total setup masam amo ha wal to kaisa kunui country eba state to alcohol ba kabangma chamung fake mung rok ni sinimung krui aro allow krui ni mano hinke nang Tripura haste ba India bising ni khatang tam sanamo jong koyekta mane Tripura hai state rogo je kabangma chamung fake mung rok motei Tripura hai to ani janahar mungke government ran khai dong abo hai alcohol eba nini drugs addiction ro abu to state government no ran khai dong hai ma dong tamongkai tini drugs ganja jeta gundagiri mafia bas abongko addiction hoite no phayo gundagiri mane o hamia mane hoite no abaro joton phai inga abo to koto minister level koto ni parani koto neta level aboni yaksara abo important ma kaisa state border system tongo sealing system tongo police protection tongo asuk ni police system protection tongo department tongo bahai ke amani rog important ba nini abo system o saya tongan bagino abo jotono yak handling tongan bagino abo hapai nang Tripura o abo hai
स्टेट मिनिस्टार फन mang khang ke nang first nang a addiction ni chamung fake mung nang mung rok no nang kya bono ban khaine am tida nang to sakata singo abo hamia government che allow khai ang if CM hingkai abo nang to khlai de mana abo to ap phalnai rok ko go seno abo to within 1 days no ang abo khlai man within 1 day is sufficient abo no bon khaina karon ani asa system tongo structure tongo ang government ang kaisa government ni CM ang kaisa 15 lakh 60 lakh borno ang ran khai tongo a fake nai mani chana ro khorok busukba boro tanga ang bono ramaya tongnai ba within 1 day is sufficient banglo joto tikhlainan bagai jaga jaga ni post tongo police tongo investigation tongo IB tongo tanga ang bono ramai tikhlaimya tongo 1 day is sufficient sara tirpani joto drugs sanai drugs mafia karbar gunda ek din sufficient abo do nin school khamo mo school ni mung khai ta monarik laikha baithani sal national academy gauro khai ane office ngai aro hawar jag already gete war nai gai kisa mia time loss dong thaka mia baitini kese kerang ne bisute school te kisa nai ge morok joton war jaka plan khai jaka mo arte wano nang dia mo war jak nai यहाँ से जो मिट्टी कटवाया जा रहा है अभी ये डॉक्टर विश्वजीत ने करवाया है आप लोगों को बोल के क्या ये बात सच है जी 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 सही तो ये कितने दिन से काम चल कल से रहा है लगाए हैं अभी तो 2 दिन हुआ है लगाए हैं अभी इसको पूरा काट के प्लेन करके और घर और दुकान उकान बनाएंगे बोल के बोले हैं NHIDCL का प्रोजेक्ट है बोल के बोले हैं क्या नाम है मेरा नाम शिव प्रसाद साहू कहाँ से है आप लोग हम तो आसाम से हैं डिब्रूगढ़। अभी और कितना दिन लगेगा ये काटने में ये कटने में प्राय 1 सप्ताह तो लग जाएगा। कहाँ से कहाँ ये तक वाला कटवा रोड पूरा एकदम वहाँ तक कटना है। तो अभी जो चल रहा है ये जो काम प्रोजेक्ट ये भी उन्होंने करवाया है क्या? उन्हीं का है।